O te mua I whatalo whātu I le suafa manu malo Yesu Keriso I ni kai au. I le pa io le kalesia. Te mamtina mātua e o lava I alo ma whanau. O wholo whātu fōi le pa io o ainga. Mai se I lātou o lo o tātou mafuta pēr I lea sā ma lea sā I lunga au pēra ta whailagi e ala le tātou tāpuinga. Mā lō le soifua maua, mā lō le langi maina. Ai o maia, hei o tātou tāpua I atu I lunga o le atua le nei tai au. Ua talama I le langi le mamalu o le atua. Ua whaalia fo'i e le vāni monimo le ngā ruenga a o na a au. O lo o tau atu le upu e le tasi aso I le tasi aso. O lo whailoa fo'i le poto e le tasi pō I le tasi pō. E le aisenga ngana, e le ai fo'i ni upu. E le langona o lātou leo. Ua o atu lo lātou leo I le lalolangi I malawa. Ba o lātou upu I tūlu inga o le atu laulau. Se I o tātou talo. Lea li ielo mātou o tua. Ua whanga poto poto lo nuu au lau e kalesia malenei ainga. Mātou te ofo I nā atu le mātou taulanga o le whaaftai o le whaamanu mo le whaanetanga. A wāua te tau lea ma ono mea o na la eila wo fio I vi inga. Ma pulu pulu la wo fio I le whaanetanga. Ai pangala wa lea lo mātou matai. E la ngona lava le whaatau waa ma le atotoa. A wao se tāpua inga whaia fua pe au noa ma le mafuta mai o lo wanganga. A le ala lea o le mātou mua I sa ili la wufio I le rei tae au.
Fio maia nganga pa iae. E tau to ruaina le nei Sauniga ma le tāpua inga lau whanau. Ina ia hiu mea uma i le wha sili sili ina o lo lava vi inga e wha babau. O le mātou tutaro lea ma le mātou o lenga. E ala tu lava i le suafa manu malo Yesu ke miso le li o le ola. Ua mātou vala awai. Amen. Le a tātou muaiwi ia le atua i le pese se lau ma le ono. Se lau ma le ono le pese o le a tātou le pese ai.
le a tātou whalongolongo i nisi upu mai le whioka pa ia aro tātou utua. Tusi whaitau ore le iaso, tu sa e mari whaangaso roga, tusi whaitau aso le kāresia, e whaakaasa, i ami Samoa. Mai le whaiga tuai, le tusi Kenese, i lona mta upu mo mua. A mata upu whaitawina, mai le whaipu mo mua, se ia whaangata mai le whaiupu e lima. For our scripture reading this morning comes to us from the Old Testament, book of Genesis, chapter 1, and we will read responsibly in Psalm 1 translation from verse 1 to verse 5. Kenese no nam tau pu mo mua, tātou whaitau whe lafo lafo ai mai le whaipu mo mua. Se ia whangata mai le whaiupu e lima. Whawhora maia i le whionga pa ia le atua. Na whaia i le atua le langi ma le langi i le amatanga. Ua whetalai mai le atua ia malama lama, o na malama lama ai lea. Ma le whaiupu e lima, ua whaingoa i le atua le malama lama, o le au, a ua whaingoa e ia le pōriuli. O le pō, o le afiafi ma le tae ao, o le urua iaso lea. Whamanuia te le mai le atua i lau whafoga ma le tātou whalongorongo ai la nā whionga pa ia. Mai atu mautasi ia te ia ro na lava vi inga. Nei maso umalava e o i whaavavau lava. Amene. O le tala mo tamaiti. There were two wise men. There were two builders. One is wise and the other one is foolish. So one day they were standing by the beach. And the foolish builder decided to build his house upon the sand, while the wise builder decided to build his house upon a rock. After that, one day, these two builders face a very powerful storm. It was so powerful, the wind was so heavy, the rain was so heavy, even the tides were coming in. Now, the house that was built on sand was demolished and was brought down by the sea, by the tide, by the wind, by the rain. While the house that was built upon the rock was still standing, unfazed. Nothing was wrong with it. The foolish builder was so surprised, so hurt, so sad, while the wise one kneeled down and praised God for helping and for protecting his house. Now, my question is,
what can we learn, or what lesson can we learn from the story of the foolish builder and the wise builder? One built his house on the sand, was immediately demolished, taken down by the storm. And the other one built his house upon the rock, and nothing happened. I guess the moral of the story is, building a stable foundation upon a rock, which is God, and no matter what problems or what obstacles in life you go through, nothing will faze us. Nothing will threaten us. Only if we build our foundation or our lives upon that foundation, which is God. That's what this wise builder did. He built his house upon the rock, and the rock was the foundation that kept that house standing. And that foundation was God. While the foolish builder built his house upon sand. And when problems and trouble and obstacles came into his life, he had no stability, no foundation, nothing to rely on. So the moral of the story for us today is always, always trust in God. Rely on God. Have faith in God. Let God be the rock of your salvation and the foundation of your life. And nothing can stop you from reaching that goal. Ia manuia le o tau le whanau manuia le whafongaanga le ka le sia. A mai alpe se iwas fumarelua o na maua leo le avanoa o whiunga ti a kono mo le tala o le asia singa. Pese iwas fumarelua.
te moi whaaftai, ina usunga le tai. Mōna ua wano wa maua. O te whaatoloa tu fōi le pa iro Sauniga le neta e au. Ai, vi ia le anga le lei, ma le alofa o le atua le neta e au wa tātou fisi le whai ai, i la loifo le malu tā puai. E le manatu o lo o paenga, lau le lei lo o tau soifua, ma le langi mamā. I le alofa ma le anga le lei o le atua. Awa o tūlai, ma le anganga whaaloaro. Se i whai se tala o le asisinga. Pe ona whianga iei te akono. Whai ei leo whatau wha ma sui o le ainga o te akono. E moni mau mo se tala o le asisinga. Sa asia uma i tū tino o le tato e kālisia. Mai lava i le au whai ngā ruenga. Sunga i whai whi au, ma wau. Tina malolo, o le whaletua o le awao i atia, o le taitaifono. Ia manisi o ta maa mātutua, ma tina mātutua o le tato e kālisia. Whianga te akono ia mātau, ma le whaletua. Ia e maise fōi. Ia tina i au i lau. Ia o le tala fia le nita e au. Ia o whailonga lea o le alofa ma le anga le lei o le atua. Ia o lo ato toa le malusi. E ui lava o lo o whiangai pēa ma. Nisi o whainga tā o maitu ngā o le tino. Ia alo i ai le anga le lei ma le alofa o le atua. Ia i fo inisi o tina sa whao i ai le asisinga. Ia ua le lava mai le Sauniga. Ona o nisi fo i o tūlanga o le lava le malusi o le tino. Ia e le taltonunga, e le o se tūlanga e whaapole i nei tato e kālisia. I e le manatu o lo malu puipuia, tātou umai a au alofa o le atua. I le neita e au, ia e le ngata i lea o aso uma. Ia o se tala lea o le asisinga, malu o tato e kālisia malausunga le taitai. Ia manuia Sauniga, e maisi e toenga le nei aso, whaaftai. Mo le tele ngā whaaftai, lau pioga le taitai si a kono. Tau whai ula, te mārua e tusai o tala o tātou asisinga. Ia whamanua tele le atua i lau pioga ti a kono, ma le ainga o ti a kono, tainane le patua ma le no poalo. Ma lo ngā rue, whaaftai le tau atai. Ai o maia. E o tātou atu i luma o le atua e ara te tātou te talo. Te talo whaaftai, o te talo whātou e sega. Ato ai mō tātou manao mō lia i luma o le atua i nei tae au. Tātou te talo. Le aligiero mātou mutai, o le atua lava lau fio o le pule au i le langi ma le lalolangi. O lau fio lava o le atua na foaina le langi ma le lalolangi tāua lunga i na ua pale i tangata. E pa ia, e mamalu, e siri ese lava lau fio le atua. Le tio lava le faisalamo a alanga i le tae ao. Ua tala mai le langi le mamalu ma le siri ese o lau fio le atua. Aua o le atua lava lau fio na i le amatanga. O le atua ia o le vavau. E o lava i le wha vavau. O lo pa ia ma lo siri ese le nā le atua.
Wafu ai o na toi tā la pui pui whai to toa o lo maru manu. E ulu whale mai lau whanau i lea nganga maulalo, ma le whaalo alo e tawai. E o mātou fusi le tauranga o le whaaftai, o le whaamanu ma le whaanetanga i lau fio. O lea tua poto a o le tufunga whaifale, o le fuafuanga atoa. O le na taimua i le soifua ma le ola o ou tangata, ma le fuafuanga atoa. Ma vai la le nawa iaso, ma ona futia. Tangata malana na whiangai ai, i la tō na whiangai mga aluenga, o tiute mawhaiwa i te tono o whale whai ngā aluenga, te tono o pisinisi ma kampani, e o lava i te tono o le malo ma le kālesia. E nane whanau o lo malo lo ma whiangai ma pol kalame le whaasiri ngā malosi. O mātua fo'i o lo whaamuli ai o mātu a inga matapua ia o lātu o le whaiwa, ta inane la tau o lo whiangai ma le tausiga o mātua ma whanau. Se o whamalo whaaftai sa o whaala le leile atua i lau pule ma lau whaasoifua. A wā ana lea se anoa lava oi lo mātou matai. Mātou te le ae le nei manu au. Mātou te le patipatia fo'i le nei tae awa ena. Tae au ula ma le tae au soifua. Whaalia i lau fonga fia o lau whanau ina ua mātou wheiroai ma mātou mafuta i o luma. Iawi ia la ia oe le atua. Whaaftai le soifua tāpua i o tangata. Tai nane lavo ngā ruenga tia e rau e kālesia. O tiute mawhaiwa o e wāla wina ma to tofi na airo lātou soifua ta ua o ngā ina. Ato ai maru mātou wola o foini atu, mola o fia o maru fina ngano. Whaaftai tele lava le atua. Leawa moli mau le nei tae au, ia fionga i tia kono ma le lātou wasi singa. O lo tala manuia mea uma i tono o lo aiga lotu o lau e kālesia ma ou ta ngata whātua tua. E ui lava i niesi o i lātou o ta mam tina mātua o usa matua whāpini e o ai whanau. O lo whātau to lia pea o lātou ngase i tuai ainga ma to tono o le whalemai. A wālawa le sa i ringa malosi ma lau whamalo longa. Au le nganga whaaftai ma le ola vivi le atua. Lewa mātou mōli mauina loa lofa la vea. Ma lau tau singa māta ngō fie lo lātou soifua. Mātou te whaaftai fo'i le atua. Wai uia na mātou whalo oida pēa le malanga le maliu mo le oti. Māwhitanga mō tusia ona o le whaamatau mai o le oti, mai lātou wa amia i lo whina ngaro pa ia. Ai le mawhai o nātua tuwale, pe whai titi ai le nganga vivi, ma le ora mafuta o tangata i lau fio le atua. A wā mātou taritonu ma le whamaoni e leo le iunga leo lo mātou wola. A o arwa noa le leiwa e sauria mātou te taulai ai pea, le sila ma le mātou vaai. I le mātou whamua pea o lau fio le atua o le ola. O le atua foa. O le atua pule ao i mea uma. Whamaro whaaftai le ali ielo mātou tamā. Ma ua fo i tala fia o lo manuia lau auna ma le tina. Le aus fono o le kālesia a Teiri City nei, o le pulenga San Francisco, o le mataanga ruenga California i mātou. Tai nane le usunga fono o le whakasa e kālesia whaftonga ke usiana mi Samoa. E ala ilana whalanga maia.
Whamalo tausi. Whamalo leo leo malo malutia. Ile ulfafo ma le ulfale. Ele ngona ale ngā whaaftai le nei tae au le atua. Ona o a whiau paia. A vea pele e whai matai buaga o lo bato wola. E a o ai whaatonu ma whaasino i o mato wala. Ina o mato tau sisi ina whaia lo wami o tonu mato sawa wali ma le wha maoni i lau ngā nuenga. A o vai ai fo i ate mato tala o lo alofa tu noa. Lo lava alofa tu noa le atua na e whaavae ai le langi ma le lo langi i lona amatanga. Lo alofa le nā le atua. E a fuai le maafutanga ma lo wanganga. Tau tolu e nai lo mato vai ma lo mato whatauwa. Whaamalo si ai o mato wiwi mo mato ano. Ina i o mato tau sisi pea i le vipi atu i lau fio ma whaamuambua oe lo mato watua. I mea uma o mato taritonu ma whaamoe moe i ai. Te warunga ai kaga whaafitai le deita e au le atua. I le whaaratanga na e Sauniga e ala le soifua pa ia o Yesu ke viso le Eliu le ola. O le na fio ma mirotino mai mo i mātou i le neila langi. O foi dāturo na lava soifua e su iai le tangata ma lau fuafuanga. Ina ia toi whaafoi le marama ma le mātango fio lau fio. E peo no wai whaavae ai le langi ma le langi i le amata. O lona ma liu ma lona toi soifua manu ma lo ma i le oti ma le tuunga mau. O le whaavaeola le nao le au kerisiano ma e wo talitonu ma whaatua tua i lau fio. O lea tua lava oe o le ola ma le ola e whaavavau. Pa ngā lava lea le atua o le a ea sa mātou tali. Le alofa tu noa ma le lau tele o lo waga le leile ma vae. Au lo alofa mafuta i le tangata i aso uma o le ola. Lo alofa i le tangata balau foafoaga e whaalia ai lo mātango fie i lo mātou sio manga. Ma mea ua mātou maua. O le ea mātou manawaina. O fuara au aina ua mātou whaunga aina mo le tau singa o mātou tino. O ai o le tai, o le langi, male lau ele ele u whaunga aina a wā lava, le soifua malolo ina o utangata, a ua le tusai lea mā mātou wā bio, mā mātou whainga. Ua tele lava ina mātou whaatale lea i lau fuafuanga. Ua tele lava ina mātou whaamua o mātou tangata lava. Whaatua toa nai le musmusuga, ma le mafuta mai o lo wanganga. Aua whaia lava le mea mātou te loto i ai. O mātou le iloa o tausi, le siosia maga e peona e whaamanuia ai le tagata. O mātou le iloa foi o na tausi le alulofa atu i e wa alulofa mai. Ta inane i la tōlo pangatia, ma mawhatia i avega. O mātou le iloa lava o na tua lalo ma fisoa soani mālu lofa i ai. Le ari iero mātou ta mā. Tele lava beo o mātou soli ai ro whirangalo. O mātou le iloa ai o na whaataita i e peo na e mwai a lofa mai mo i mātou. O mātou le iloa lava awa o mātou lava o le foto o le agabase. Tupu lava i mātou le se ma le angasala. Ba ua loa fo i o na e sila fia mana tuna tuga lilo o mātou tagata. Le ala lea o le mātou whaasifo atu ai la upia o le nei tae ao. Sila alofa maia i le foga alau whanau ma lo nuku. Alofa ma whaama mā mai.
Whamagalo mai o mātou tangata le atotoa. Fufulu mai o mātou aleu mo mātou sese uma. Wālawa o mātou agasala ia lofa. So loia e sea e ala i tino ma le toto pa ia o Yesu ke viso le aliki whaola. A ia toe fua ta inga o mātou ola. Whaia se loto mau to tonu ia te mātou. Ina i o mātou loa o na tausi ma le whamaoni i lau fuafuanga. Tausi ma le whamaoni i o mātou sio sio baga. Ma ia tagia le alofa tu noa o lau fio i o mātou tangata. I mea uma mātou te whaia. Ka tālo moro manuia le ari ie. I alofa wha manuia i le ne e ka le sio o lo nuu o lo ainga lotu. Mai lava i tumu maunga se ia o lava i se au pito i tiiti o lau whanau. Whabaduia lau fio i lau auna, bale tinao le ngā luenga. Tei nane i la tau o tu ua a inga no fuanga ma le ka le sia. Ai malanga atu i Samoa o na re whalanga mai a le ka le sia whaaptoa ke visiana mi Samoa. E ala i lana whanotele. Turi au mawina i la tau le lofa tu noa tele o lau fio lo mātou matai. Mana tua pea ma le alofa le atua. I la tau ofo i la atu lo lato soi fua. Tau tua ai todo vaega au le balo o na tau siga o le file mu. I la tau fo i o lau tau tua i lau finangalo e ala i ngā luega whaamisionale ala wekale sia. I a lofa ma whaamanuia i o lato tiute ma o lato whaiwa. Aga le leila u fio le atua ia Samoa na lua i sae ma sisifo. Whaamanuia i le whaiga malo, iulu ma taitai. Le gata le malo, o le kare sia, o ainga, o nuu ma la la whaga. Ia iai lo file mu. Mātou te talo le atua manatua i lātou, o loo whātautoria o lātou ngase i tua i aiga. Nei nade i lātou o loo tono o whare mai. Le sairiga malosi ma le sairiga tonga fiti. Whaamamana ina la ia e lau fio a ao li i matamai tai fo mai. Nei nane lava vai la au whaonga ina. E a wala mai ai lo file mu ma lau whaamalo lo. Whaamalo si ai o lātou tangata. A wala lava le soifua ta uaunga aina mo lau fio mo lau whiragano. Mara tua pea ma le alofa le atua. Le tinaya to ono ma le whanau. E nane le tinaya ia o longa ma le whanau. Le paio aiga i tū tele mai tū taulangi. Le le whai go fia ai o le motu sia o mātanga ke le taru le oti. Ia iai lau whamesega. Tū mau lau whamawhana whananga. Ina o mātou maua pēa lo file mu. Ma lo manuia e whamawau. Mātou te talo le atua. Whamanuia lau fio ia mātou whanau. A o whaia si le mālo loga, e nei vai tau mai a o oga. Nisi fo i o i lātou lo whiangai ma poro kalame, ia iai lo manuia mau whamaniaga. Whamanuia lau fio, e le mawhutaga ta mā ma whanau tama ma le tāpenaga mo le Sauniga o mua. Turi au mawina ma futa e raua gaga. A siri ai le viiga i lau fiolo mātou matai. Ke le lava me whaadanau i aile roto ma le mafu whau. A o le taritonunga ma le whaatuatuaga le atua. Le i lava se me ati i lau si le whaga. A wae te sila fia mea uma. A wa mātou tatalo. A lo whalama lo mātou ta maa.
ia whaamanuia mai i lo aiga ma lo no. Aga lelei, ma lofa mai pea i lau ekalesia. Whaamanuia lana ngā luega atiae, whaamanuia lana ngā luega whaamisionale. Ena ia vi ia pea lau fio i lo lātou soifua ma wātou ora. Wātou ti talo lea, whaatasi ai ma nao lilo, ma tarotarogai, loto whiragalo lau whanau whātou tua nei tae au, o mātou wofo i atu whātasi o mātou tagata, pule mai ara ia oero mātou matai Jesu, e tonu mātou toa ai lo miga. O le mātou wāl au lea ma le mātou o lega, o lo swafa, Jesu lo mātou ori whaora. Amen. Le a tātou pese atu i le atua le pese se lau luas fun mareono. Se lau luas fun mareono le pese o le a tātou pese ai.
O le lauga le suafa babalo le atua tolu tasi paia. Le atua le taba, le alo, ma le nganga sa. Amene. O le amaua le batua, ma le tusi lea na tātou whalogologo iai le reita e au. Ma le whai atuai, Kenese rona tāupu mō bua. E tusai ma le whaagaso loga le tusi whaitau aso. O le batua o lo ta oto le whai upo e lua ma le whai upo e tonu. A rai suiga la itia, wafu ai o no manatu. E whaupopo ai ma le whai upo mō mua. O le tātou matua la, Kenese rona tāupu mō bua. A lora whai upo mō mua, lua ma le tonu. Whafonga le auto e whaitawina. Na whaia i le atua le langi ma le lalolangi i le amatanga. Sa so ona numi le lalolangi, ba ua ngao, sa au futia fo'i le moana i le pōrioli. Na whengao i o iai fo'i le anganga o le atua i le whangatai. Ua whetara i mai le atua, ia malamalama, ona malamalama i lea. Tato batua ubi le da. Nono winga umir batua tau fo ira umir matua o ile lau. O le autua ma faufaunga. O le autua le dei aso e tu sai ma le whaasoroga le tu si whaita aso. Whamaya ia. O le malu o le atua. O le malu o le atua. Creation as God's sanctuary. Creation as God's sanctuary. Ile amatanga lava o tuspa, ia amata i le atua. Ele amata i se tangata, ele amata i le lalulangi, ai amata i le atua. Whafoga. Na whaia e le atua. Upu amata la ia e whālai amata i tusa Kenese. Lono wiga. O le atua, o le amatanga o mea upa. O le atua, o le puna o le ola, o le puna o le malamalama, ma o ia fo'i o le whaavae o mea o malawa. E le tusi lea Kenese tāku bua, fai bua e o le rima. E le gata o loo whaamatala ina ai le fuafuanga o le lalulangi. Ai ua whaania ai fo'i le lalulangi o se no fuanga ua saudia. E le atua e awhia ai lona mamalu. O le fuafuanga atua ua avea mauruai malu a o le awhio anga o le atua. Ea, sila. O le atua o le tufunga o le malu. Kenese mtau kumomua, foi kumomua whamaya ia. Na whaia i le atua le langi ma le larolangi. Na whaia i le atua le langi ma le larolangi. O le upu na whaia. E whailo ai le pule ao ma le siri ese o le atua ma alfa. E le ai lava se isi nana fe soani i ate ia. A o ia lava to tasi, o le mata i sau o mea uba. O le upu tu fuga i le ngangana Samoa. E whamatala ina ai le to mai whaapitoa ma se anga waa le laumbaua, o se ua iai le nei mea alofa. O le tufuga wana i loa masila fia le lava, le whaavae o mea uma, a wā le lei o so se ngā luega. Mai le ai se mea au pua oa pe po i sa ai lana wa ai, po o lana sila tagai, mo le lei ma le soronga manuia o lana fuafuaga. Rota wikala. O le atua o le tufunga, ma o ia o le whawae o mea o malawa.
A o tangata o e no nofo ai i lana fuafuanga. Ma ua tatau o na ola tangata ba whaalo alo i le fuafuanga a le ari. E le ese lava ma rou whaalo alo ma le tātou mi ngao. E taiwi uma tātou te uru whale mai ai le whaitotoa o le malu malu o le atua. Tātou tau nuk mai lea whamai o le nganga o le atua loa fio i lana fuafuanga. Whai poe rua ma tātou lawa lea e tusia a Kenese. Whamai le mo le mau a Kenese. Na whengao yo ia i fui le nganga o le atua i le whangatai. Whaironga manino nai le i tu ua e le atua lana fuafuanga. Le tu la fo ia o oe mau ma lo tātou si o si o manga. Tai nane lava o lo soifua nga rue ma uola tautua i le atua ma lona finangalo. E totonu lava o le whenga tuai, o le afio anga o le atua, o le wiga autu lea o le manu manu. E lea vea se fale ma manu manu pe a le iai le afio anga o le atua. O lona wiga. A le afio le atua le menei. Ua nao se fale. E au noa ma le anga o le ri. Whataitaiga. Le manu na bibita i nei le Israelu ma i Eseroma. Aia, soro ia i lalo e paperonia. Whawutia e Persia. Le ngata o le angasala. Aua tā mau le atua i tonu o le manu manu. A le mo i mau Kenese. O lou si o si o baga, ma lou si o si o baga, o le foafoanga, o le langi ma le lau langi, o le uruai malu malu le nā o le atua. Tā ua leu suene, tā ua se ai. Melea. Ua mori maua i fuile, tu stala o Kenese. Whamai ua whapa ia ina le madu madu i le upu le atua. Sanctified by the word of God. Kenese em tau ku o buan fo ipo toru la e ye upu la ia. Ona feta lai mai lea o le atua. Ia malama. Ona malama lama ai lea. Hamai Kenese o le Mr. Vio atua le nā ma le siri siri ese le nā o le pauao le atua maufa. O le upu o le atua. Le upu na ana feta lai tupu. Le batau tia ma le ofofogia o le atua. Hamai o le upu na li uai le poisa ma le so ona numi. Ato ai ma le ngao i e avea ma malama lama e susuru atu. Au le upu lava lea, o ro mōli maua i fo i le whai wakalia a Ioane, i le matau pu mua, au le whai pu mua. Lea ne tautalagia e wa senga mātua le tai au nei. Whamai a Ioane, sai le amatanga le upu, sai le atua le upu, ma o le atua fo i o le upu. Le upura e ale mori mawai Kenese, na whaia i le atua le langi ma le langi. Le upu e whaai loa ai le rofo fogia ma le siri siri este o le atua le olo e tautua mo o auna iai. O le atua e pule ao i mea uma na ia foa ina e o ai lo soifua ma lo wola. Whailoga manino la ea o le ingoa o le atua.
Whamari tai runga le si tanaka lau iloa o tu spaia. A tono e whai mai nisio o fo mai lau iloa I mea tau medicine. Le ole o ole I ole whai te au, malana mori mau. E whai mai le tala, risi profesa lau iloa o tu spaia. O le upu mo kua e whanau mai le tama po le teine tu lau I le manawa lo tina. O le teimia e sawa I whafo, o le upu mo mua e tau tala I le tama ma le teine o le atua. O le atua. E o fu I le upu e tau tala I ai le tama po le tina, o le uso, o le tua fide, o le tamaititi. Ai uma lona soifua tu lau le Sauniga o le atua. Whapeo tātou iloa. Dai mia e whanau mai ta mai titi. O le mea mua la whanau I e fo mai. E le ngana e pelu. Malona whaaliuda I le ngana Latina, ma le ngana e leni. Yahweh, o le pa ia o le atua. E o fuina, e taimi o te oti ai, o le upumunu muni ai lo gutu tu lou, le ngutu marafi, o le atua. Whai longa o le tangata, wana I loa le na pule I lona soifua malona ola. Le tangata o le mata I sau o ngā wenga ma mana le ari o le atua siri ese. E whaai loa I loa o le lalalagi, malo sia manga. E te whaai loa le taibe te tu. Uai le nei lalalagi. Malo sia manga. Salarai whapeo o upu al tusi. O le lefu. Ma le lefu. O le lalalagi lava ia e pa ia wa e pa ia le atua o le na whaia. O le atua lava ia o le fuafuanga. E te tau ana tātou tausia le sia banga ma le nātura. A wao le mea alofa lea le atua ia te oe ma mai lava I le amatanga ina ua maea. Whamai whai atu le atua ia mālamalama o na māmala mai lea a whamai le whai upo o lima. Hoi le whai upo e wha sila atu ia ua le lei. Le lei. It is good. Him signing off on the first creation, declaring everything is perfect. E ka risi ai. O lea fo se whaau tāua mo I tātou le tai au. O le whailua mai lea o le atua I lana fuafuanga. O lea fio I lana fuafuanga ma ua whapa ia ina e ala I lona malu. Bale ma malu siri ese. O le fuafuanga I le na o se no fuanga e no nofo ai o na tangata. Ai o le wai malu lea o le atua. O le lei O le dei fuafuanga ua whātaunuina atotoa I a ke viso Iesu. Ma ua walauina ai fo'i tātou e avea ma maru ola o lona anganga. Brothers and sisters in Christ, the Bible begins with not humanity, but with God.
like we talked this morning. The first 4 words that begins the book of Genesis, in the beginning, God. Implication that without God, that whole sentence or that whole beginning is nothing. See, before there were land, before there was sea or water, before there was a moon, stars, a sun, before there were even mankind, God existed. Before there was even time and space, God was there. In Genesis chapter 1, verse 1 to 5, presents creation as the first sanctuary sanctified by God. A sacred place where his presence, authority, and glory dwells forever. Before Israel had a tabernacle, before the miraculous temple that created and built by King Solomon, the wisest human being created or walked the earth yet. The sanctuary of God was already there. Genesis depicts a God as the greatest or the most perfect architect, perfect creator, a perfect builder. Verse 1 says, in the beginning, God created heaven and the earth. See, everything begins with God. The very first word says, in the beginning, God. This is a clear sign that God is the beginning of everything before there was even anything to begin with. The all-powerful and all-majestic, the omniscient and the supreme being before everything was created or came to be. Just as every sanctuary has a builder or creator, creation has its divine architect. So this teaches us that the earth belongs to God. Humanity belongs to God. Creation exists only, and I say again, only because of God. Psalm 24, verse 1, reminds us that the earth is the Lord, and his sovereignty reigns upon everything. Therefore, creation is not merely nature, it is God's sacred dwelling place. In verse 2, Genesis says, and the Spirit of God was hovering over the water. Although the earth was formless and empty, before the earth was a big void, God was not absent. Can you picture God standing outside of time and space? Can you picture him looking towards darkness, nothingness, emptiness, the void, before anything was structured, and yet he spoke, let there be light. Throughout the whole scripture, God's presence is what makes a place holy, not the place that makes God holy.
but it's God's presence that makes the place holy. See, the burning bush in the Old Testament became holy because God was there. The tabernacle became holy because God dwelled in it. The temple became holy because God's Spirit is in them. Likewise, creation became God's sanctuary because His Spirit was present from the very get-go. This reminds us that God is never distant from His creation. He always sustains, protects, and continually cares for His creation. And He will never leave His creation. How do we know this? Jesus says, I will never depart from you. I will never leave you. Why? Because you and I are His creation in His holy image. That is why. See, God's word in verse 3 sanctifies the whole of creation. It is through God's word that He blessed the whole creation. After every created thing created in His image and His perfection, He sanctified by His word, by saying, it is good, declaring the perfection. First word spoken in Scripture brought light into darkness. God's words transform chaos into order and darkness into light. Just as the sanctuary is sanctified by God's presence, it is also governed by God's word. Light symbolizes God's holiness, God's truth, God's life, God's hope, and God's everlasting salvation, only for those who believe and trust in the God who created everything. Remember the story about the foolish builder and the wise builder? Don't be the foolish builder. It is no wonder why Jesus Christ, Lord and Savior, later on in the New Testament declare, I am the light. The same light that separated darkness in the very beginning of creation, I was there. Before the moon and the sun and everything else was created, before anything was given breath, I was there. I know your every single thought, your every step, your every word and thoughts. I'm there. Christ is the fulfillment of the light first spoken in the book of Genesis. Through him, God's creation is renewed, and believers became the living sanctuary of God's Holy Spirit. God can never be confined in a structure like this. No. It is through the death and resurrection of Christ Jesus already sanctified your lives and our lives to be the holy temple of God. Creation is a sacred place because God created it and said it is good. The world is not merely a resource to exploit. It is God's creation entrusted to you and to me and to everyone to care and to love.
Man tua lava, le matou tau sanga tolu I kana na fou. Whai ngā rua ngā nu. I leisi tae au. Ai oi le lotu a fiafi, ai whaamuli le, ai tui luga le. Le presede taufi le, matou tau sanga, au tau sanga tolu I kana na fou. Fora whaamuli mai tau sanga tolu. E ila lea wao o le wāti whinga. Ua tauwhi mātou ona ua. Ua e tangata ua. Whaia le mea le anga ile. Tō ngā whala al presitene. Ua le ngata ina sala. Ai whala. A wāti atoa I runga ia. Ia whala na tō. Ua piu le toi ina e fesili. Ai a fua ina inoa le toi ina. Ranga na on matou tausanga ana. Na whaatanga e o e te utoro ngā whalama le to ngā misiruki o toi ina nei tua o lon whali. Ma le matou le iloa. Ia, tātia ia. A le whautuanga al prestene la ewa I tau. Le suga le te mafo mai. Prestene o kana pou, le suga I a sese sala. O bailanta. Ia o tou manatu natu le lei. A ua I tau te whātala le le fuafuanga le atua. Taimi uma te whātala le ai le fuafuanga le atua. Ua le ese lava ma lou pule I lou lava soifua. Taimi uma te alua I tāle au whai, e te mua e whaanoi ma whaafetai I le whai. Taimi uma te alua e whati mai le whala, pe sala mai le whala. E mua whaanoi ma whaafetai le whala. Le ese a lea ma lo whaafetai I le atua. Wā ana le se noa le atua. Ma le fuafuanga. Tātou te le maua whaarumanga le lei o le soifua maloloina. O le foi se fe au tāua mo tātou le nei tae au. O le asa nei o lo whai ai le lotu tele I le lau mua I kana na fōe a mata aloa I ai le whalanga mai a tuila manu ai ala le lotu tele. A o le whamanatu lea ke nese mo I tātou. Ina ia tau solo mua I a te oe, ia tātou tau solo mua I a I tātou. O na whai matausi mea o le fuafuanga le atua. E le ngata lai lo si manga. A o le tasi I le isi. O le uso I le uso. O le tamai le tina. O le ekale sia I ona tangata. A wawa whapaieina lo soifua maro wola. E whai ma malu o le atua. E a fio ai I aso uma o lo tātou wola. Manuia rau whaponganga. Manuia whanau. O le a tātou whai ui pese fetus fulmaritoru. Fetus fulmaritoru pese o le a tātou pese ai.
Le alofa tuno ai, ile pa Yesu Kristo le ia o le ora. O lava pa te sau e pokoi mai e upa i lona amatala. Batu umaya i ate batou le whātai taiga o le soikua o koe nātu magānu tue tau kua i la ngāne. Nisi eo whaanubaka ni lei a o ai o lea. O whaamiriano wa uba o na esa saai o ai o roto. Le leo mātou woko i nātu e whai tau ranga ai i la o tio no mātou tamae whaanubaka. O mātou karo lava ia e roka whaapaia, ma whaamanuia, le tauranga lau whanau. E mai se ro rātou sau kua o koe ātu mō na o tio mō routi na ngālo whanau. O aku ia o tau ma le pile e mū, a o le roka tunu a tele o le akua te mā, le akua le au, le akua le angāna saa. Ia i luga lea i ato tō kuma ma le naro rangi atoa na ia whaia. Nei te i o oko i le whao wau ranga.